Algunos pensamos a veces que si un carro tiene misfire puede ser que el carro se caliente. En este caso el carro no se calienta, y consume agua. Entonces está fallando porque está fallando. No se alcanza a apreciar. No se alcanza a apreciar, está fallando, pero no se calienta. Y en el escáner está el check engine y el EPC. Y en el escáner tenemos 72, no se calienta, está fallando. ¿Sale? Este video lo hago porque hay compañeros que estamos comenzando, algunos están comenzando, y podría llegarse a pensar que si un carro falla, se calienta. Pero de esta manera estamos demostrando que no es así.